Katrín Jakobsdóttir er komin með töluvert forskot á aðra forsetaframbjóðendur samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. 8% munar á henni og Höllu Hrund Logadóttur. Ungir menn flosna frekar upp úr námi hér en annars staðar í Evrópu. Háskólaráðherra segir þá ekki vandamálið heldur menntakerfið. Námsráðgjafar segjast verið í lykilstöðu til að vinna gegn þessu. Alþjóðleg samtök um vernd blaðamanna hafa staðfest að 105 starfsmenn fjölmiðla hafi verið drepnir á Gaza frá 7. október. Sumir voru drepnir við störf merktir sem blaðamenn. Áfengisauglýsingar sem beinast að ungmennum eru svívirðilegar, segir formaður Vinstri grænna. Hann vill ekki að áfengislögum verði breytt til að bregðast í stóraukinni smásölu áfengis á netinu. Unglingar í Laugalækjarskóla héldu sínar eigin forsetakosningar í dag. Kosningastjórarnir segja persónuleika frambjóðenda skipta miklu og að þeir láti sig málefni ungu kynslóðarinnar varða. Gott kvöld. Katrín Jakobsdóttir mælist með nokkuð afgerandi forskot á aðra forsetaframbjóðendur í nýjasta þjóðarpúlsi Gallup. Fylgi þriggja frambjóðenda eykst á meðan fylgi annarra dalar eða stendur í stað. Katrín mælist með rúmlega 27% fylgi í þjóðarpúlsinum sem var gerður dagana 17. til 23. maí. Það um 4,5% meira en hún var með í síðustu könnun Gallup. Næst á eftir henni Halla Hrund Logadóttir með 19% fylgi. Hún lækkar 2% milli kannana og munurinn á henni og Katrínu því orðin 8%. Baldur Þórhallsson og Halla Tómasdóttir fylgja í humátt á eftir henni með 18 og 17% fylgi. Íbúar höfuðborgarsvæðisins eru líklegri til að kjósa Katrínu en íbúar á landsbyggðinni. Það öfugt hjá Höllu Hrund. Eldra fólk líklegra til að kjósa Katrínu og Höllu Hrund en þeir sem yngri eru. Því öfugt farið hjá Baldri og Jóni Gnarr. Jón mælist með tæplega 9% fylgi en það 2% minna en í síðustu könnun Gallup. Arnar Þór Jónsson bætir við sig fylgi milli kannana og mælist númer 7% var áður með 6. Hann, Halla Tómasdóttir og Katrín Jakobsdóttir eru einu frambjóðendurnir sem bæta við sig fylgi milli kannana Gallup. Halla hækkar sig 2%. Steinun Ólína Þorsteinsdóttir mælist með 1% fylgi en aðrir frambjóðendur ná ekki 1%. Eva Heiða Önnudóttir, stjórnmálafræðingur, hvað lest þú úr þessari könnun? Ja, maður skoða bara hvernig fylgi hefur að þróast og skoða þá þjóðarpúls Gallup frá því að svona kosningabaráttan hófst í kringum síðustu mánaðamót. Þá sér maður að fylgi hennar Katrínar hefur verið svona nokkuð stöðugt í kringum 20-22-23% og virðist núna að taka eitthvað stökk. En svo sér maður aðra frambjóðendur eins og Höllu Tómasar og Arnar Þór sem eru svona stöðugt að bæta við sig. Baldur stendur bara nokkurn einn í stað og Jón Gnarr og Halla Hrund hafa verið að tapa. Þannig að það sem ég áhvert að skoða þess að þróun yfir þess að fjóra vikur að þetta ekki mjög mikið upp og niður hjá frambjóðendum heldur þetta. Þannig að hægt og rólega upp á við eða hægt og rólega niður á við. Já, nú rúm vika til kosninga. Hvaða svona stóra breytingar geta orðið á þessum tíma? Það getur náttúrulega allt gerst og við munum það þegar að Guðni var kosin að þá var mældist Halla Tómasdóttir held ég með 18% í síðustu könnu fyrir kosningar og fékk svo 28%. Þannig að við getum alveg verið að horfa fram á einhverjar breytingar á næstu viku. Annað sem að fólk hefur verið að nefna hvort að gæti mögulega orðið eitthvað svona strategisk kosning, minnst ekkert benda til þess eins og er. En eins og Gallup spyr að þá spyrja þau náttúrulega bara hvað myndir að kjósa þau verið kosið í dag og svo spyrja þá sem segjast ekki vita hvað líklegast þú kjósir. Þannig að þetta raunin bara stöðumat eins og í dag. Og bara ef við erum búin að horfa á kannanir hérna undanfarið þá sjáum við að það töluverð hreyfing á fylginu ennþá. Já, þeim fækkar samt sem eru óákveðnir. Getur verið að fylgi sig einhvern veginn búið að festa sig? Ég held að bæði þá það aðeins að festa sig, en svo það líka það að Gallup spyr þessar tveggja spurninga. Gerði það í þessari könnun og held ég örglega í síðustu könnun líka. Það að segja hvað ætlar að kjósa, þeir sem segjast ekki vita það, eru það að spyrja hvað líklegast. Þannig að þá fækkar aðeins þessum
þessu hlutfalli óákveðna í könnunum en þetta er ekkert sko þetta er alls ekkert óeðlilegt við þetta en svo líka annað kannski sem mikilvægt að koma framfæri maður hefur heyrt fólk vera að tala að þessi 50% sem eigi eftir að ákveða sig og þar held ég að fólk sé að rugla saman við svarhlutfall í könnunum sem er ekki að sama þannig að samkvæmt þessari könnun eru ríflega 90% sem taka afstöðu en svo hvort að þeir segja það sama eftir viku, það er síðan eftir að koma ljós. Það kemur allt í ljós, Já. Þetta verður spennandi. Takk fyrir komuna hingað, Eva Heiða Önnudóttir. Þá að öðru, Albert Guðmundsson, landsliðsmaður í fótbolta, verður ákærður fyrir kynferðisbrot. Þetta segir réttargæslumaður konunar sem kærði Albert fyrir kynferðisbrot í fyrra. Ríkissaksóknari hefur gert héraðssaksóknara að gefa út ákæru á hendur Alberti. Albert ekki í hópi íslenska karlalandsliðsins í knattspyrnu fyrir vináttuleik liðsins gegn Englandi eftir hálfan mánuð. Óvíst hver framtíðans verður með landsliðinu, en KSÍ hefur haft það fyrir reglu að leikmenn sem eru til rannsóknar hjá lögreglu spili ekki fyrir landslið. Brottfall ungra karla úr námi og starfsþjálfun hér á landi í fyrra var það mesta í Evrópu og hefur aukist undanfarin ár. Formaður félags náms- og starfsráðgjafa segir að fagfólkið í stéttinni sé lykilstöðu til að vinna gegn þessari þróun í samvinnu við stjórnvöld. Í tölum Hagstofu Evrópusambandsins má sjá að brottfall karla frá 18 til 24 ára úr námi og starfsþjálfun var 20% á Íslandi í fyrra og hefur aukist síðustu 3 ár. Næst flestir meðal Norðurlanda eru í Noregi eða 14,6% sem falla frá námi eða þjálfun. Brottfall kvenna á sama aldri á Íslandi var minna eða 9% í fyrra. Við sem störfum að náms- og starfsráðgjöf Þetta horfum á þessar upplýsingar með þeim augum að vera að ræða hóp fólks sem er ekki virkur, virðist vera, og vantar einhvers konar sín á sína eigin framtíð. Einstaklingar geta þó í einhverjum tilvikum hreinlega verið að skipta námsbraut, en Jónína bendir á að náms- og starfsráðgjafar starfi í öllum skólum og nemendur eigi rétt á slíkri þjónustu sem gegni lykil hlutverki vegna brottfalls. Hún segir að ráðgjöfin ætti að nýtast best í forvarnarskyni áður en fólk gefst alveg upp á að finna nám eða starf fyrir sig. Þetta eru þetta röð ákvarðana og það að vera óákveðin og breytum skoðun, það er ósköp eðlilegt og er rauninni nauðsynlegt. En hitt er annað mál að það að vera færum að stjórna eigin náms- og starfsferli er mikilvæg færni. Jónína sér fyrir sér nánara samstarf skóla og menntamála yfirvalda við að koma ráðgjöf áleiðis til ungs fólks í námi. Þetta er mikilvægt fyrir okkur sem samfélag að hver og einn einasti finni sinn stað og sínum hæfileikum farveg þannig að sjáu hvernig hann getur þrifist og verið hamingjusamur. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir háskóla iðnaðar og nýsköpunar ráðherra sagði í hádegisfréttum RÚV í dag að aðlaga þyrfti menntakerfið að þörfum ungu mannana, kerfið væri vandamálið en ekki þeir. Alþjóðadómstóllinn í Haag úrskurðaði í dag að Ísraelsher beri að hætta öllum árásum á borgina Rafa í suðurhluta Gaza. Þetta var bráðabirða úrskurður í máli Suður Afríku gegn Ísrael. Ísraelum er einnig gert að opna landamærin til Rafa frá Egyptalandi svo hægt verði að koma neyðaraðstoð þar Stjórnvöld í Ísrael segja árásir í Rafa ekki fara gegn alþjóðalögum. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, ítrekaði í dag að úrskurðir dómstólsins væru bindandi. Israel must immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah governorate which may inflict on the Palestinian group in Gaza conditions of life that could bring about its physical destruction in whole or in part. We believe it's a significant day for justice, for ending atrocities and for upholding international norms. Fimm blaðamenn eru drepnir í viku hverri á Gaza, að meðaltali samkvæmt yfirvöldum þar. Ljósmyndari frá Gaza kveðst hafa forðað sér þaðan áður en ísraelskir hermenn gátu náð honum og drepið. Gaza hættulegasti staður í heimi fyrir blaðamenn, samkvæmt CPJ, alþjóðlegum samtökum vernd blaðamanna. Samkvæmt nýrri rannsókn samtakanna eru mörg tilvik þar sem Ísraelsher hefur ráðist á fjölmiðlamenn, drepið á eða sært, jafnvel þó þeir hafi verið í vinnunni og mertir. CPJ hefur skráð 105 dráp á fjölmiðlamennum á Gaza frá 7. október. Ekki vitað afdrif fjölda blaðamanna. Nokkrir tugir hafa verið handteknir.
Samkvæmt skráningu yfirvalda á Gaza hefur Ísrael sér drepið 140 blaðamenn. Það er að meðaltali 5 á viku. Ljósmyndir Motas Asaisa á Instagram hafa vakið mikla athygli og er hann þar með 18 milljónir fylgjenda. The most horrible images you never saw. Believe me, what I witnessed, what I filmed, it's nothing compared to the things I couldn't film. It's nothing compared to the things I couldn't reach to film. I wasn't able because I would lose my life if I went to film there. Þegar tækifæri gafst til að flýja frá Gaza fyrir á árinu ákvaðan að fara. Hann ferðast nú heiminn og talar máli palestínumanna. I spent the last days in Gaza trying to find water, trying to find food, trying to find diesel. Israel tanks is so close to me and now I said myself I'm not going to wait for 18 years old soldier to come to make me naked, take picture for me, to make fun for me, to kill me, to shoot me, to burn my house. Stjórnvöld í Ísrael hleypa blaðamönnum ekki inn á Gaza. Eftir því sem fækkar í hópi blaðamanna berast færri fréttir þaðan. Þá hefur starfsemi fjölmiðilsins Al Jazeera verið bönnuð í Ísrael. Hann er einn fárra alþjóðlegra fjölmiðla með starfsemi á Gaza. Þeim var gert að loka skrifstofum sínum í Ísrael og hætta útsendingum þar. Hingað heim, formaður VG segir að áfengisauglýsingar sem beint er að ungmennum og samfélagsmiðlum séu svívirðilegar. Hann leggst gegn því að áfengi verði selt í smásölu. Umtalsverð óvissa hefur verið smásölu áfengis á netinu í ljósi EES skuldbindinga Íslendinga. Heimilt að kaupa áfengi af erlendum vefsíðum en íslensk fyrirtæki mega ekki selja áfengi í smásölu samkvæmt áfengislögum. Engu að síður hafa netverslanir sprottið hér upp eins og gorkúlur að nafninu til undir erlendu eignarhaldi. Smáríkið ein þessara verslana. Það selur áfengi á netinu og sendir heim að dyrum. Fyrirtækið beinir einnig áfengisauglýsingum að ungmennum í gegnum samfélagsmiðla meðal annars með aðstoð íslenskra áhrifavalda. Costco selur þá áfengi í netverslun og nú síðast tilkynnti Hagkaup að stefnt var á að opna slíka verslun í næsta mánuði. Ég þeirra skoðunar að við eigum að takmarka eins og hægt er. Já, í mínum huga þetta alveg skýrt. Það er ekki leyfilegt að auglýsa áfengi, það er ekki leyfilegt að selja það í smásölu. Dómsmálaráðherra baðst undan viðtali að sinni þegar málið var borið undir hann, að hann hefur undirbúið nýtt frumvarp sem ætti að taka á þessum málum. Það er þó ekki mikil sátt í ríkisstjórnarflokkunum. Ég held að sé alveg ljóst að Vinstri græn og Sjálfstæðisflokkurinn er á öndverðu meiði þegar kemur að áfengissölu í búðir. Það er ekkert leyndamál. Auk smásölu áfengis hefur borið á því að íslenskum áfengisauglýsingum sé beint að ungmennum. Það er ólöglegt samkvæmt íslenskum lögum. Það er bara svívirðilegt og gengur auðvitað ekki bara það sé verið að auglýsa áfengi sem að er ekki eitthvað sem að er leyfilegt. Heldur verið að beina því að börnum að mjög viðkvæmum hópi og þetta er algjörlega forkastanlegt. Öllu fiskvinnslufólki hjá Ísfélaginu í Þorlákshöfn verður sagt upp í næstu viku. 25 starfsmönnum var tilkynnt uppsagnirnar nýlega. 9 var sagt upp mánaðamótin febrúar-mars, svo alls hafa 34 misst vinnuna hjá félaginu næstu mánaðamót. Til stendur að fyrirtækið hætti starfsemi í bænum. Stefán Friðriksson, forstjóri Ísfélagsins, segir að forsendur starfseminar í bænum séu brostnar. Vinnslan sé stærri en kvótin leyfi. Að auki hafi humarveiðar verið mjög mikilvægar í vinnslunni en þær voru bannaðar árið 2021. Umdeild gjaldtaka hefst á bílastæðum við flugvillina í Reykjavík, Akureyri og Egilstöðum í næsta mánuði. Austfirðingar kallana landsbyðarskatt sem gerir enn dýrara að sækja þjónustu til Reykjavíkur. Myndavélarnar eru komnar í skotstöðu við innkeyrsluna að Egilstaðaflugvelli og verður kveikt á þeim 18. júní. Þeir sem stoppa lengur enn í 5 klukkutíma þurfa að greiða 1750 krónur fyrir stæði. Það daggjald lækkar í þrepum eftir eina og svo 2 vikur. Isavia innanlandsflugvelli vantar peninga til að malbika stæðin sem eru malarplön og svað þegar rignir. Við þurfum að safna í sjóðu til að geta farið að gera þetta. Við getum ekki tekið lán fyrir þessum framkvæmdum, okkur er það ekki heimilt. Þannig að þetta er eina leiðin fyrir okkur til að komast að stæði þessar framkvæmdir er að gera þetta svona. Tefi gjaldtöku og malbika síðan að næsta ári. Ekki hefur komið fram hvað verður þegar bílastæðatekjur hafa borgað allt malbikið. Heimamenn grunar að rukkunar vélarnar séu komnar til að vera. En þær eiga líka að fæla Sveitarfjölög á Austurlandi og samband þeirra reyndu með ályktunum og gagnrýni að stöðva gjaldtökuna.
Eftir gagnrýni var ákveðið að hefja rukkun við Reykjavíkur flugvöll á sama tíma og á Egilsstöðum og Akureyri og hætt var við smágjald fyrir stuttstopp. En ljóst að Reykjavíkur ferðir verða dýrari. Og fyrir okkur sem komum utan frá Egilsstöðum, eigum enga möguleika að geyma bílana einhvers staðar annars staðar þegar við förum að sækja okkur þjónustu til Reykjavíkur. Ferð til Reykjavíkur kostar næstu 500 krónur bara þetta. Og var nú 100 krónur kallinn sem kostar að fljúga. Sko há flugfargjöld eru annað umræðefni. Og á sama tíma myndi ég það vilja spyrja alveg eðlilegt að hafa bílastæði við flugvöll landsins gjaldfrjáls til að mynda í 102 Reykjavík. Þetta bara landsbyggðarskattur sem við erum mjög langt frá að vera sátt við. Gjöld fyrir að leggja bílunum okkar hérna á malastæði sem eru ekki einu sinni skipulegð sem bílastæði. Lögregla leitar enn að manni sem hefur veistað börnum í Hafnarfirði að undanförnu. Alls eru fjögur slík málaborði lögreglu en foreldrar segja að fleiri börn hafa orðið vör við manninn og sum taliðan hafa veitt sér eftirför. Lýsingar þeirra eru áþekkar en þó óljóst hvort sami maðurinn hafi alltaf verið á ferðinni. Lögreglan segir að áhersla sé lögð á að rannsaka málið og leita að manninum. Foreldrar komu saman við Víðistaðaskóla í morgun til að tryggja að börn þeirra kæmust örugg í skóla. Krakkarnir eru að koma í skóla. Þetta gekk nú bara alveg ótrúlega vel, þráttur leiðilegt veður, en við munum halda áfram í næstu viku, við erum byrjuð að skrá bara fyrir næstu viku foreldra á vakt, morgunvakt. Við reynum að vera að halda umræðinni rólegri og svona yfirvegaðri, þannig að hérna, já, það hafa alveg börn brotna niður og grátið, þau átt að fara út í frímínútur og fengu það bara að vera inni, þannig að þau eru óttaslegin og vissulega. Og þetta bara há alvarlegt og óþægilegt ástand í alla staði. Mér finnst bara sjálfsagt að vera sýnileg og kannski veita börnum með einhvers konar öryggistilfinningu, en best væri náttúrulega við myndum finna þennan einstakling og komunum hratt undir læknisaldur, held ég bara. Ég held að þetta sé mjög veikur maður sem þarf hjálp. Baldur Þórhallsson, forsetaframbjóðandi, telur oft vanta upp á samtalið milli þings og þjóðar mikilvægi öryggisþátta landsins. Þetta segir Baldur í forystusætinu sem á dagskrá hér á RÚF í kvöld. Forseti fylgi alltaf eftir utanríkisstefnu landsins en hafi svigrúm til að koma með sínar hugmyndir að borðinu. Hann segir að á viðsjárverðum tímum líkt og nú sé mikilvægt að sína fyrirhyggju þegar öryggis og varnarmál eru annars vegar. Við erum alls ekki varnarlaus en ég hef talað fyrir í gegnum tíðina að við ættum í meira mæli hafa skoðun á því hvernig vörnum landsins háttað. Ég hef kallað eftir meiri umræðu á þingi bara öryggis og varnarmál og almannavarnir í heilsinni. Ég hef kallað eftir nánara samtali milli ráðamanna og þjóðarinnar. Mér finnst það þingið vissulega að fjallum þessi mál og það hefur verið margt gert til dæmis varðandi nýja löggjöf í fæðuöryggi, orkumálum og birðaöryggi en það vantar ennþá á mínum að upp á samtali milli þings og þjóðar. Krakkar í 7. til 10. bekki Laugalækjarskóla gengu til forsetakosninga í dag. Ungt fólk vill frjálslyndan forseta sem áhugaverður karakter og lætur sig málefni þess varða. Það skiptir máli að unga fólki fái að láta rödd sína heyra. Kosningaaldurinn vissulega 18 ár, en kosningarnar í Laugalækjarskóla eru hluti af rannsóknarverkefni 10. bekkingana Margrétar Leu og Auðar Hagalí. Spurningin okkar hver forseti unga fólksins, en þú veist, það blandast inn í það pínu, þú veist, hvernig unga fólki myndi hafa áhrif á kosningarnar ef það mætti kjósa og hvort að, þú veist, það væri viðeigandi að forseta aldurinn yrði að lækkaður. Eru þið með kenningar þetta? Hvað haldið þið? Ég held að svona, flestir sé að kjósa Jón Gunnar. Hann svo þekktur, það vita bara allir langflestir að bara allir hver hann og hafa heyrt nafnið hans. Ég veit ekkit mikið þetta, svona, ég vissi ekki mikið bara kosningarnar og ég vildi vita meira. Bekkirnir koma hér einn af öðrum með kennarum núna í allan dag og eru að hérna leggja fram sitt atkvæði og svo verður fróðlegt að sjá hvort að niðurstöðu þessari kosninga verða á annan veg heldur en hinar eiginlegu forsetakosningar. Úrslit kosninganna verða birt í næstu viku. Hvað heldur þú að skipti unga fólki mestu máli þegar kemur að því að kjósa sér forseta? Sko,
Ég held að persónuleiki leiki frekar stórt hlutverk út af því að við erum veist, yngri og við erum veist, kannski aðeins óalvarlegri. Kannski svona hvernig frambjóðundinir eru bara að tala til yngri fólksins. Það skiptir máli fyrir unglinga að vita hvort að þau vilja veist, gera bara góða framtíð fyrir þau eða ekki. Veist, við erum oft þekkt fyrir að vera frjálslyndari. Þannig að ykkur sem veist, er meira fyrir þú veist, jafnrétti kynja og bara yfirhöfu bara réttindi fólksins og þannig. Hvernig ætlið þið sjálfur að kjósa? Ég er svolítið svona föstu milli Höllu Tómasar og Jón Gnars. Þau virka bara mjög næs. Og ég er svona pínu föstu milli Höllu Hrundar og Höllu Tómasar. Þær tvær eru svona pínu í uppáldi á mér. Suðvestan hvassviðri gekk yfir sunnan og vestanvert landið í dag. Því fylgdi töluverð úrkoma og spáður meiri rigningu á vestanverðu landinu á morgun. Því gæti verið hætta á skriðum og grjótrunni við brattar hlíðar. Hvassviðrið virðist hafa komið nokkrum höfuðborgarbúum á óvart og trampólín og garð húsgögn sáust á ferðinni í morgun. Gular viðvaranir verða í gildi fram á nótt suðvestan og vestanlands. Það er spáð hvassri suðaustanótt og rigning eða súld á vestanverðu landinu í nótt. Sumstaðar verður mikil úrkoma norðvestan til. En annars mun hægari og úrkomu lítið. Bjartviðri og hiti alltaf 20 stigum. Norðaustanlands Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Gunnar Birgisson sér í kvöld. Íslandsmótið í hópfimleikum fór fram í íþróttahúsi Seltjarnarnes í dag. Sterkustu hópfimleikalið landsins sýndu þar frábær tilþrif og þar var mjótt á mununum. Það komið að úrslita stund hjá karlaliði Vals í handbolta. Liðið komið til Grikklands þar sem það mætir Olympiakos í úrslitum Evrópubikarsins á morgun. Og þau óvæntu tíðindi bárust í dag að Xavi Hernández var sagt upp störfum sem þjálfari Barcelona eftir að hafa hætt við að hætta sjálfur. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Katrín Jakobsdóttir komin með töluvert forskot á aðra forsetaframbjóðendur samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. 8% stigu munar á henni og Höllu Hrund Logadóttur. Ungir menn flosna frekar upp úr námi hér en annars staðar í Evrópu. Háskólaráðherra segir þá ekki vandamálið heldur menntakerfið. Námsráðgjafar segjast þeir í lykilstöðu til að vinna gegn þessu. Alþjóðleg samtökum vernd blaðamanna hafa staðfest að 105 starfsmenn fjölmiðla hafa verið drepnir á Gaza frá 7. október. Sumir voru drepnir við störf merktir sem blaðamenn. Áfengisauglýsingar sem beinast að ungmennum eru svívirðilegar, segir formaður Vinstri grænna. Hann vill ekki að áfengislögum verði breytt til að bregðast við stóraukinni smásölu áfengis á netinu. Næstu fréttir verði í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatími lokið, verið sæl og góða helgi.